sim in la sa. Alen aneo hung uvo. Alen aneo hung uvo. Pathen henga tao u te. Pathen henga tao u te. Insung maicham sem thei lou. Insung maicham sem thei lou. Te chu insung vangse. Te chu insung vangse. Insung maicham sem thei te. Insung maicham sem thei te. Chu insung nom ahi. Chu insung nom ahi. Na lungkham lungdon nau jouse. Na lungkham lungdon nau jouse. Kei a sep hao vin ati e. Kei a sep hao vin ati e. I Pakai Pathen in. I Pakai Pathen in. Insung maicham a tao le chun. Insung maicham a tao le chun. Aman na ngaito pi nante. Aman na ngaito pi nante. Insung maicham sem u te. Insung maicham sem u te. Bible sim in la sa in. Bible sim in la sa in. Alen aneo hung uvo. Alen aneo hung uvo. Pathen henga tao u te. Pathen henga tao u te. Insung maicham sem thei lou. Insung maicham sem thei lou. Te chu insung vangse. Te chu insung vangse. Diu a ngahpi hin simdoh inge. Lentol program, amun Zalen mun Lentol. Anikho 4th January 2019, aphat le 9 AM sharp. Tigun ahile Pi Ahin Chongloi di khai ding ahin. Conductor chu ahile kei kahitan ahi. Opening prayer, Nu Minjilthem Shillong. Limna thusei, Pa Paosunlun di Phailen. Special number, Nungah Mercy Bethel. Presentation, Gunhang Linaljui le Nungah Olivia hitin. Chule, Pigun phat, Nunjinpi Ahin Chongloi di Phailen la ding tin. Ground phandohna le kichep bol cheh phandohna hi tupa Pastor Jama hitin. Chuchu, hung kichai phat kick off, kick off kichai phat entertainment khat chu hung nei ding hitin. Pigun ho chu akigot chai tah le tun. Pigun ho ana lim tau hite. Pigun ahung phat le, ibon uva, pigun jana ina din soh kei ding tin ve. Pigun ahung phat le, idok thiam ding hite. Tun mipi jouse, ana tao tao te, pigun. Program u ana pan pai jing hitin. Tun opening prayer, Nu Ningjilthem Shillong aphat le ve. Tao te. Hepa, tuni nikho damsel chan neimusah jeh un nangma kathangvah kit e Hepa. Tuni sun nilhung geiya kahung kimanchah nadiuva nangman neipuihoi un lang. Nangma in kakichep nau hen lang. Ahilouleh, kakimanchah nauva kitohkhahna thei thil phalou jat chom chom a kon in nangman neigansel un tia Hatchungnung Pakai Jesu Christa min kahung thum e. Amen. Tun abana dingin limna thusei, Pa Paosunlun di Phailen aphat lo ding ikou uve. Pa min tukum git vei channa insung maicham ipuilhung a Pathen thangvah in hen lang. Chibia sai panpi u. Jing jong. Ama jong damsel a, ama jong mun tah le phat tah a Pathen in ahin puilhung jal in, ama jal in Pathen thangvah uvin. Ama hi ga sei sao diu le. Ama hi mi damthei beh lou ahin, tuni a hung lhat thei ding, hung lhat thei lou ding, koima chan isei chen ngam pouvin. Hijongle ama jong amun tah a Pathen in ahin puilhung jal in, avel in Pathen koma kipah thu sei u hitin. Ahung khom mipi ho, kasopi hihen lang, kapi kapu dol ho, ahung thei lou, ahung um thou nan tin, hijongle ahung thei atamjo hiding katahsan in, ahan hong hijongle, chate tute se hung thei jal in Pathen koma kipah thu sei kit u hitin. Kin eilah peh u kapa Hensat te ni nupa kanu chin toh amate ni jong Pathen in ningkum a mihem in ana sei hijongle, koitia kinei nau ana sei doh lhon in, hijongle amate ni jong Pathen in damna pia insunga phatthei achan uva tunia kin ho eimanpi thei ding uva um jal in amate ni chung kipah thu iga sei kit uvin. Chule, tabang kin hi aget vei channa chan eipuilhung uva Pathen ahin, chule kapute hon tabang hi ana gong uvin, aban aban in hung kitol uvin, tuin nite ho, ti dam pute hon phat ani chan ho ahi, eihin matpi thei jal in Pathen thangvah u hitin. Chule kaga seinom pen atopna in, kapu, ipu tehseu lunggel ipi ham ti hi, aneo lang hon kagingcha beh poi, alen lang sin vang het ding kagingcha in, hepu in ipi adei a, hitobanga hi, mi tampi anei, tampi um jongle tobang thil ana gongdoh theilou mi um ahin, mi hi khosung ho, veng chom chom a cheng ihiuvin. Iga ven ahile mi hao tahtah hon jong tobang hi ana boldoh joulou hijongle, kapute hon ahin patdoh uva, tua kanute hon jong aban hin jom thei a um jal in, Pathen kathangvah in, kakipah in umkhomte jousen, tunia kichep golsetna hoa jong kichai tokah seh a pangkhom cheh dingin, Pathen mina kahin tepnau ahi, kakipah in, kipah. Kipah umin, tun, i program u abana ding special number nungah Mercy aphat lou ding ikom uvin, chujou a dinga eina kiginpeh diuvin presentation, Golhang Linlalchui le nungah Olivia. amasan, i program u amun tah le aphat tah a eipuilut uva, Pa Pathen thangvahna kahin pe masan. Tuni a hi kin ina gon jiu, maicham kin le sports ina nei ji nau hi, agetvei channa ahitan, tuni nikho a hi kumbul a pat a ina kigon nau cha chu, in neite le chulai a eiho insung jouse i deilhen pen u, tukum a eipanpi u, Pi Gun a eipanpi u, eiho a dinga inu himai thei ahilou va le, i kou dan u jat chom chom nung le, in neite kou ding dan a chu, api u hin, khuti a chu Pi Gun hung kiti ahin, tuni nikho a Pi Gun a eihung panpi u, Pi Alhing Chongloi D Phailen hung ding in tin, presentation kihon, gon kham kham insung miten ngailut jal a kahin gon u chu, kipah tah a ihung sanpeh diuvin kahin temin, hichea hin tun Pi Gun ihung dinpeh un tin, hiche langa presentation hin bolpeh diuvin nungah Olivia hung doh in tin, chairman, insung chairman pa toh ama teni hung hon in tin. Ina ngaina ma bang uva, memento toh, pon toh, pa avui, ina kiopi jiu ahin, hiche hi, a memento hi ken simlhahna hin nei inge katin, hiche hi chairman pan ihung pehpeh un tin, Mangmo thilpeh, hiche Mangmo thilpeh hi Mrs. Alhing Chongloi in aget channa, Late Upa Doulen Chongloi le Pi Nemboi Chongloi tute chate ho kichep golseh bolna kin a, Pi Gun a neihung panpi jal uvin kipah thilpeh kahin pe uve. Pathen in phatthei nahin boh jing tahen. Dated Zalenmun, 4th January 2019, presented by Late Upa Doulen Chongloi le Pi Nemboi Chongloi tute chate ho. Tun chairman pan ihung pehpeh un. Ken neokhat hin khel inge katin. Hiche memento hi Happy, Pi Nemboi in ama tah in Pi Gun ihung pehdoh peh ding kahin temin. Tun i phat u abana dingin Pi Gun phat hi houlim abol nom le an bol ding, aman abol nom u bol dingin aphat ipe tauvin. Amasatah in hitabang phat pha eipeh uva, i Pa Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Program mihem in atong henlang hijongle, Pathen in eiumpi jal uvin, insung maicham aget channa hitabang phat pha eimusah uva, keima ngei jong nangho angsung le mipi ho angsunga kahung din thei jeh in, avel vel in Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Naote ni, Sasa le Chichi nin, mi jat la keima pentah hi, Chief Guest a ihin lhen hon jeh in jong, amani chunga sangtah in kipa thu kahin seiyin, chule insung chairman, committee, chairman, secretary, chule committee ho jousen jong kipah tah a eina pumpi jeh uvin jong, insung chairman, secretary, committee ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin ahi. Tu chunga hin kaginchat khel in, presentation, memento ahin, pon ahin, pahvui hoitah a nei opi jeh uvin, committee ho chung le mipi ho chunga kipa thu kahin sei e. Chule ima dang dang kahin sei masangin themkhat kachanu toh kakihouna vitamin themkhat kahin sei noh nom in ahi. Asei dan them hijongle, keima hi Chief Guest a jong kana pang khapon, pang ding jong kana kiginchat mong mong lou jeh in, apang ho jong khu akimu vang ipi asei uva ipi bol ham kana hepon. Tu chunga naote ni in, Debra nu le pa in lhen lhon chunga, committee hon jong phasahna dungjuia kahung hi ding phat hin, field a khu ipi asei jiu ahi toh ti kagel le kihethei mong mong lou. Ale, ken jong kachanu alen pen nu hi, alen pen jong hilai ima eiseipeh pen ding katin. Nao, Chief Guest a pang la kana pang khapon. Ahi, chule, pang jong kana kiginchat lou jin, mi thusei jong kana ngai, kana melse hin, ipi kasei da, kati le guhthim a kakidoh lhon chu. Ahile, ama jong, imacha sei ngai lou, sum le peh le kichai, ti. Sum deina min, abol jeh hin sum le peh le kichai. Ahile, ken jong kagel ahile. Ahi ti sum deina jeh hijongle, sum chu ga chu apeh jeng chu kagel le kilom mo kasa thim in. Mi thusei kahet lou vang a chomkhat peh ding u jong kimu jin. Hiti chun eihouvin ahile, chief guest kihi kit ding ta ni na chun. Chief guest kihi ngal a ahile, von jong chu kagel dan a chu. Athah deu kinei le kana nom thim in. Akoi sam lou jong hin aphat jong um lou kinei mong mong lou chief guest kihi ngal a. Sangkhol thah ve kichoh le pha ding kati le. Kachanu alen pen nu mama chun. Sangkhol hi ani nei chu la khat pen pen kia le sum kichai. Kei chu la kalungthim bi be lou. Tu jingkah chun ama sei bang ma chun. Kani ho la la kakivet na, akilop, kilop lou jong, kahepon, kahung kivot na hi. Vitamin koma kahin sei hin tin, kipa um kasa in tu chunga, agep veisan na maicham isem nauva, aban ban in ahung kitol in, Pathen phatthei boh uvin, itaona ho jong Pathen in eisanpeh uvin, tu chunga, Hilai a guest nei pansah nauva, chule aphat ani na chan ho neipeh jing jong, committee ho chunga kipa thu kahin sei kit na hi. Games and Sport kiti hi, sei ding jong kahepon hijongle chunga pan eipeh dan dan a kahin sei ding ahi. Tina themna nei uvin. Hiche ho lah chun Games and Sport kichep gol se hi. Educate khat ahi ti hi kahin phongdoh nom in ahi. Ajeh chu lekha thep sese ahin ima, ibol ahile, itahsa hi ahung fresh thei in. Lhagao lama halna inei lou teng le, lhagao lama tahsa langa hung ijoi teng le, kichep gol se hi bol teng le, itha hung haldoh kit na, ilungthim jong hung fresh a, hiche a chu hitobang a hi, tuchung maicham a, lamkai hon ahin gon u hi, keiman jong kahin support e ti kahin phondoh nom ahi. Kipa um kasa in, tuni hin mi lhom thim lheh jeng uvin. Hijongle, aum kham kham in, kipah le thanom tah a, World Cup lai a TV ivet lai uva chu, sport ho chu iti kichep nom ti chu ina mu soh kei diu katahsan hijeh chun tuni a hi World Cup a kichep ho bang bang a nal tah tah, them tah a, lungning tah a ikichep diu request kahin bol in ahi. A smooth pen pen a kichep ho chan itho diu. Koin prize chu kon la jongle eiho hi tho, kon la jongle eiho hi tho hijeh a chu. A prize la jong thil chom in tin kichep hoina pen pen uva nunnem tah a ikichep diu hi avel in kahin seidoh nom kit na hi. Sei ding tampi um jongle hichan chun, ana ngah u tin ka abana ina ngah le bank a kachen cashier ho koma hi thil atam atam thei bag dimset nan sem ding kati u ahin. Ajat vang hin seidoh dang kating, chairman pun ano phat phat in seidoh in tin bag khat na hin kahin gong in chuteng le, eiho itahsa u akisuhjoina dinga kichep gol se ibol bang ma chu ikam sung uva kisuhjoina ding jong chu kahin gon tha in. Adang dang ho jong chu tampi khat ajat jat, box a khun bag an kahin gong in chu chu, insung chairman pan ihung lah peh le kipa um inte. Secretary pa jong finance nu. Chi, insung chairman pa le secretary ho nahung lah ahile, ki ahi e, hichu kipah tah in sanpeh uhen. Amen. Hichang chu lenna kona hung kipo hi nalai ahi. Anina khat kahin seinom kit nalai in. Tu chunga insung kin, insung kin kati insung maicham a get channa. Host eibolpeh u. Naote ni Chichin le Sasa jong chunga jong hin thilpha kaga bol nom in. Hiche chu ahile amin jong gasei ding khel khel dang kateng ipi ham ti ipi jongle kalungtup pen tah chu ahile houin kai a che lhon phat a kivonna lhon ding. Ahi in hiche chu, Sasa no ma le sasa ni hung la tu le kipa min te. Phone kai na si pha na kisi ji ji. Ko ling la ka nge. Abana, host eibolpi nu, nao, Sichin jong hung le phante. Houin a che phat le Bible a kikona ding, kan seidoh kha la. Pam ne. Ani jong chu. This, November last a chun Calcutta a chun Hoipuidoh kache. Calcutta a chun Hoipuidoh na pa toh kache. Bazar, gamla va kona, hotel a kona, bazar gamla dan dan chu kilhung thei ta mong mong lou. Hiche GPS a kahin poh ding ho thil ho sese toh. Tua host bol teni thil cho gun sena hi. Apa toh Thimboi toh Chonghoi toh kache. Bazar gamla dan dan chu phaipi sanga jong gamla hi katoh nai pua ta ve ahin. Kalhung thei mong mong hi ve. Calcutta a kona kahin poh ahi e, kipah tah in eisanpeh hichan chu tante, kakipah e, Pathen in apun abonchauvin mipi phatthei naboh uvin tin keima phat chu chan chu tante. Ka bodyguard teni in chance in pe jin amani chunga kipa thu kahin seiyin, tuni kho hin hepa nam kahi jongle, henu in eidampi uva, kakoma um theina laijin, Pa Pathen kathangvah in ahi. Chuteng le adang dang pastor ho, pastor janga ahin, pastor teni u haosapu ahin, adang dang ho jouse jong, amin in seileng, seikhel khang kating nabonchauva, ikipat uva pat a chaichan geiya, jaosoh keiya kipah le thanoma pang dingin, Pakai Jesu minin kahin temin, kakipah e, keima phat chan chu tante, Pathen phatthei naboh cheh tauhen. Ai sodoh diu he. Pai nang, ken hung pom ken su di. Nang atu di kei su. Paten ve tang u. Chi he. Khut beng nang, khut beng nang, khut beng nang. Tu loi ko yu. Pen, pen. Phone. Tulai dei pen u phone. Thangchon nu ka pe ta do. Nai sa diu tung. O, kong hon jeng. Jo le, lang diu a kion lo le jo le. Jujui pa, vai, candidate pa hi. Len na man di tin. Eu ki gen ni tin na le. Hai, hai, hai. Hoi. Hoi. Veta panu hita khu. Len na vang leng. Tangka rupees 5000. Na le. Tangka kuta, kuta na le. Um nalai. Abana, chi jong hi nalai. Khut beng tang, khut beng tang. Abana, chi jong hi nalai. Ha. Pa me. Iya chu kei ta un chu na le, volleyball khat, chewing bom ni, paisa 5000. Chi sese hi, tunia, Pigun, ini nei piu he, achunga kipa thu, sa pei ga sei ve. Kipa lheh jengin program abana na chal tau hitin, conductor nu jong ahin kigu doh tauvin. Tuhin, Pu Seigou le aloi ho, Waka Waka, it's time for Jalenmun ti perform bol dingin kou tauve. Tun, phat chu aban ana chal u hitin. Tun, kum sia ina bol u, kipana kin iman u hijongle ipu, lolkhatna dinga ipau, ina dalhah tahna chung uva, ama ijanau le ingailutnau, ihet jingnau, ga melchihna in, ibon uvin itounau a ding u hitin, minute 1, ama jana in thipchen in, ga um u hite, pan te ole. Tun grant lhandohna le kichep gol lhandohna, tupa Pastor Janga ama phat keuve. Om kaseiyin tusun phat, Pathen in tahsa damna le selna eipeh uva, pi le pu te, teng le sopi u le nao, loi le pai te ho. Lai mun a ibonchauva kipkei umnau chunga, thumasan Pathen thangvahna kavah peh in ahi. Tuni nikho gateway channa, ipu ipau, melchih jingna le geldoh jingna dinga, hiche insung maicham bolnauva, lai mun a hi kichim khom ding le kisulip khom ding hinau chunga Pathen panpina, chuteng le Pathen venbitna ngaicha in taona ga man ding ahin. Hichun che kichepna mun, leipeh mun hi, ikichep sung sese uva Pathen Lhagao Theng kaihoina chan uva, Pathen venbitna chan uva, damna le selna le kitona, kipa thanopna, kichep khomna inei theina diuvin Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kahin lhandoh in ahi. Pathen in kichep jouse Pathen in boh tauhen. Pathen henga taona nanei ute. Loupi pen ka Pau Pathen, phat cheh tasa a kana thumnau le kana taonau bang, tuni nikho Pakai in Simli tolbul a insung mi muntin le gamtin a ka um lai un nangman nei umpi uvin. Dammo veise hahsatna katoh lai un Pakai, nangman nei umpi nau, phatchena nei musah nau jal in namin kathangvah uve. Tuni nikho a gateway channa, kapu kapau ngaitah in dalhah nau nungsanga gateway channa, insung mi kisukhom a maicham namin a semkhom thei ding le, chuteng le phat le nikho te hon gongto thei a neikoi nau jal in namin thangvah in nakom kipa thu kahin lhut nahi. Ka Pau Pathen, Job in nangma natahsan a, nangma nagin jing bangin, aman jong insunga maicham nasem u nangma nahetpi jal in namin kathangvah in ahi. Kin gon jouse nangma loupina hung chang jo dingin katao in ahi. Hiche phat hung kimanchah ding ho jouse vang, dammo veisen hahsatna, chuteng le kinah kibaona, nou le tai theina, chuteng le hahsatna jat chom chom katoh thei lai uva jong, kabonchauva naphattheibohna ngaichan, eihoing Pau Pakai Jesu min in kathum in ahi. Amen. Tun mipi ho umden u hitin, injoh iphon ma bang uvin. Waka waka. Chuchu, Pu Saigou, ama phat lo ding kahin kou e. In ball kick off chuchu ahin bol ding ahi e. Guest nu lamkaina in kick off program chu ana nei tau hite. Hiche hi ei lamkai peh ding u hi Pu Jui, abol jeh dan ihet lou ding hijeh chun nangin hin hil le chun kipa um inte. Ground lang, chalang ngai jeng. Insung maicham sem u te. Insung maicham sem u te. Bible sim in la sa. Alen alen hung. Pathen henga tao u te. Pathen henga tao u te. Insung maicham sem thei lou. Insung maicham vang sim. Thei chu insung vang sim. Thei chu insung vang sim. Insung maicham sim thei te. Insung maicham sim thei te. Insung nom ahi. Na lungkham lungdon nau jouse. Na lungkham lungdon nau jouse. Kei asep hao tina ti e. I Pakai Pathen in. I Pakai Pathen in. Insung maicham a tao le chun. Insung maicham a tao le chun. Aman na ngaito, aman na ngaito pi nante. Insung maicham sem te. Insung maicham sem. Bible sim in la sa in. Bible sim in la sa in. Ale na neo hung o. Ale na neo hung o. Pathen henga tao pi. Pathen henga tao pi. Insung maicham sem thei lou. Insung maicham sem thei lou. Te chu insung vang sem. Te chu insung vang sem. Insung maicham sem thei te. Insung maicham sem thei te. Chu insung nom ahi. Chu insung nom ahi. Insung nom chu vangam lai pen. Insung nom chu vangam lai pen. Pate dinga lenggam ahi. Pate dinga lenggam ahi. Nute dia loupina. Nute dia loupina. Chate dinga paradis. Chate dinga paradis. Insung maicham a kon ahi. Insung maicham a kon ahi. Insung maicham sem te. Insung maicham sem te. Bible sim in la sa in. Bible sim in la sa in. Ale na neo hung o. Ale na neo hung o. Pathen henga tao. Pathen henga tao. Insung maicham sem thei lou. Insung maicham sem thei lou. Te chu insung vang sem. Te chu insung vang sem. Insung maicham sem thei te. Insung maicham sem thei te. Chu insung nom ahi. Insung nom ahi. Insung maicham i sem thei te. Insung maicham i sem thei te. Asuboi ding khetna atam. Asuboi ding khetna atam. Hichu geldoh jing e. Hichu geldoh jing e. Kinah kiphun jong pai lha in. Kinah kiphun jong pai lha in. Kilep mang ding jong um e. Kilep mang ding jong um e. Insung maicham sem u te. Insung maicham sem u te. Bible sim in la sa in. Bible sim in la sa in. Ale na neo hung o. Ale na neo hung o. Pathen henga tao u te. Pathen henga tao u te. Insung maicham sem thei lou. Insung maicham sem thei lou. Te chu insung vang sem. Te chu insung vang sem. Insung maicham sem thei te. Insung maicham sem thei te. Chu insung nom ahi. Chu insung nom ahi. Jesu nei hinna nom kipana thuguh chu. Jesu nei hinna nom mi houten nei jou lou. Miching hon ahethem poi. Koi jeh a dangchah hintem. Jesu nei chihna bulpi. Jesu nei haona bukim. Hung tau le. Keiho kalam phat u le, sum um ji chu na le. Keiho kalam phat u le, sum um ji na na. Sum um ji, sum um ji. Sum um ha le keiho kalam lou diu. Ilam diu ham lam lou diu, sum um ha le. Sum le bo. Di chu, I support. Guitar koi hao? Kangla Kangba. Ka koi hao ve. Hoi chu. Sum don na di kha. Dustbin a hi a le parcel bol khat be hung choi vo. Okay. Chi la parcel box ko la kan na do tau, i ang sunga na koi diu. Sum hung tam koi lou le, ka ngah pa yin diu yin ke mo chu. Jan kiging ngun kati sa, lai kan ka koi. Chita Veronica, chita na, Nicki Minaj nau ni. Okay. Music ready. Hung ta bole. Music kita te ve, iki pa ta na na le. Okay, kipat thei a. Kihung kipat tha kit diu. Abana amaho, nungah ho, ahung kilheh kah uvin, gollhang Jason, ama lam chomkhat na ve kit ute, Jason hoiya um ta le, tupa Jason, alam masatna pa chu na le. Abana, Jesu nei hin anom chin ha lang, lamkol khat ve ve kin tin chim kichai chai le, ni na ni to, nang ma, pha le ke di ve o. Neocha sunga tui chunga kitolin, hi avadung lung chu hampala ahi, vantil in anga in Mosi a imu, lengnun amu phat in Mosi akap ta, tun jong i Pau Pathen in nang le kei eichimna. Amen. Nungah gollhang, nungah gollhang kiti jouse, nungse tai hung lai na mo ba. Vaipo na ngang chu ano di le, neo khat, nung na, ding ta, ding ta. Jesu nei hinna nom kipana thuguh chu ka lhagao na eipe. Jesu nei bou kipana. Jesu nei chihna bulpi. Jesu nei haona bukim. Jesu nei haona bukim. Jesu nei chu vannoi toh kikhenna. Jesu nei chihna bulpi. Jesu nei haona bukim. Jesu nei chu vannoi toh kikhenna. Ani te, ani le auma, phat ipe diu ahi. Anopna le, ajaja nai khen diu ahi. Amani hung kichai chai le, nupi upa jo avat sese chu, lamkol i lam kit diu na le. Abon a hung la doh ta chu chu ama chang. आज हम लोग इधर में शामिल हो पाया है, इसलिए thank you. Kipa le, na che kita le. Ama kol pao thi ma thim jeng in, a neo khat nervous na ya, kup ki le vang chon nom no va sei thei dei tai na le. Tun kipa ume, lam kula che kin tin, nupi upa min ka pha jo a lam lou sei sei chu lungset tah in ding doh ta vo le. Nupi upa lam u tin. Lungmong tah, sot tah a ipanpi na diu na le, 100 khat. Oh, alam lou na diu. Akipa lam lou na diu. Gap da le, akipa lam diu. Anung langa to diu, 100. 100 khat. Na le. Emona ong na tong ta na lai, na le. Thingpi jong koi jai na lai, na le. Tung neo. 100 khat. Batsah di na la. Batsah jeng ni, na batsah jeng di. Batsah di hile interesting song. Ai, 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 ti le jing na na pe kit te te din, ahung pi lou nin sei to di. Ani lou jeng ti ngai dap ke pun te na le. Ana to ban lam ta chu lungmong ta na thei ko nei te. So na so. I chan ko lou le, i tiu le, tua hi chu. Akipa kai mai ta ve. Hung kihol hol ta se lou mai te ni. Kipa min tun Kim Kim. La sa di Kim Kim ma lam te apan thei na ma chang ni ong le ta thu tu na le. Kim Kim. Hindi में बात करो। Hindi से बात करो। हिंदी में बात करो। Tuna kipa nau bol te don ka sei to ba. Hello, sir. Ken. Bol ka pe ya, no ka sa wa. Kol pao ga sei tel ba. Hindi से बोलो ba. Kol pao na tiu le, ei pao ko ing. Oh. आज मैं बहुत ही अच्छा मजा आया। बहुत मजा आया है, बोलो। Tuchan jong nom kasai ga tiu la Hindi. अभी भी मजा आ रहा है। Ago lage. Tun, Kim Kim hung di nai lou na le. Mang nang ho ka kou jo di ha. Tun Mamang le Sunlun. Entertainment phat mang ding ga kou te. Keiho hung bol nom hi thupi lou tah. Thua thupi. Ko ngai chu, mailam kikap chu ka boi thim in, pi upa ho chu. Nomna, nomna min ka pi ka pu te, nang ka nu ka pa te, ang kha ve, lungset teng nin din doh pe la, nung chen ka nu. Anu pa, ko ma hung jouse chu kha ve nin doh. A ding doh lou jouse chu vang chu. Kiliusah, ahung kiliusah sa na mo mo na sa thei lou ding hin tin. Ko mo nong chu jua chung ding hin, ko mo chu lai ding ta. Oh. Tua tung hung chet hin chairman pan na sa thei hi. Tia hi le. Ako tia hi le, kei ten ka bol chu hin bol pai lhon tan ka ti. Sei sei tam lou vin. Pasal jouse chu chilang a hin kigol uvin lang. Ahithei ding ahile. Salo si chu lang ang kigol ta diuvin lang. Ka pute ang lang. Ta diu. Akhut pa bou se koi ding. Ahi lou, ahi lou. Ahi poi na ti ding. Aban ban han koi ding. Pasal ho pao kai ma na. Chule, pasal ho ahung lui pha le na pao doh mo hai le na hon pha le. Na liu tu. Chu chu, lu lu to, chu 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 hoi na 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 be ben la. Akhut ho cha pao mai le chu. Apai ta lang ding. Het ding. Aji hing lo in chu. Chi khat. Abana. Oliver, khat ahe lo, ba, khat ahi. Tu chana, ka jipa ti ba, akhut jung khat koi jong heng e. He thei ding dong ta hin. Che hello ho, he nu te ho. Simo, nong mai ti ho hin chi. Tua announcer a i panpiu ka pu ma chu atopna le akhoi ding ahi e. Akhoi khel a lama chu arep sang mai thei ahi. Asei thim le bon asei tam tan arep jong sang mai thei ahi. Nasei ti jou jou. Ati jou jou e. Nom nasa na vang. Nom nasa na vang. Ama hi. Tobanga. Akicheng hi kum 2 kum 3 loi um tapouvin hijongle ijite khut itobang ti he hi. Vetlhahna hung kinei ahin. Boi khoi sao sah hitau o, akhut pah kah lah bou na khoi sah diu chu. Akhut pah kah lah bou na khoi sah diu ahi. Amel chihna jong anei mai thei, hijongle akhut pah lah kah a ahet thei u ahile chamo a dinga. Akhoi sot dan chu. Amit ta. Pia, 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 sei khai. Akhut akhit pia siat ya ya de. Lungset tah in chapang ho chu neo khat ana kikhit doh deu vin lang. Hoi deu lun, record na bol uvin lang. Record hoi deu na bol uvin lang. Olivia, mi ijat vah nalai? Nani biam? Nani biam? Nani biam vah nalai na? Avah tam nalai ve. Avah ho chu kisung le lou ve la nong tin doh thei ve hi e. Ali, ali. Hilou hi nati ding ngai chu. Najite khut jeng jong nahet lou ahiu le vang chu aliu thei mong mong nahiuve. Kei jong, kei hi ahesa. Hoi dia bai asa hung, jia chu ngam ta kabol. Tobang a bol ding hi kapu Mang toh, sotna pat a nanghon. Kumbul a pat a kana kihou entertainment program. Phat la ding kana nop hon ahin. Akhoi doh to mo e. Ana, hoi dong na record na lang lun. Pum fel a, fel khat beh gin. Hello. Hello. Hello, hello. Ta le chun phat te. Alai a na pat thei. thei nop le abul a na pat thei. Ka jite um poi ti ho, chu jo phat le, na sochat deh lou diu ahi, na chate na koi thotho diu ahi. Mi ni pi ham ka pa iti kum a peng ham ti ho chu hoi dia na kigin diu hinte. Chi ong. Mi ni na sei ding tan, mi ni na sei ding tan, tua hi mi jat jat na lai. Khoi sot sah da vin lang. Ahipoi, khatna hilou, anina hilou, athumna hikit lou, alina hikit lou, angana, angana alheng tai, koi ham, oh. Kanu bia min ka pasal le ka lheng dan o ni. Ahilou ho jouse se bang chu hom pen a 30 man na liu diu ajeh chu, aliu tah ni ve, ti thei ni ajeh chu. Ijeh inem itile, jo SP in Sunlun na sei banga chu, kum 5 noi kicheng kium talou hi, ijeh teu a khut. Na chibai, na chibai kha lou ham kati chu. Lom, lom a. Ahung bet na bia chun hileu chun kilom ta, bet ahung bet kha lou chibai, na chibai. Bet ahung kibet sa kha lou, chibai, na chibai sa kha lou. Ai, ti ve la hi ga. Ta le. Khat lang na kikhoi a, khat lang bou hi. Ajeh lang, lang chu na kilhen thei. Khut beng tao mo, nom na sao le. Abana ibol ve diu ham. Khut chal cha sa ti vel phalei poi a. Jania pana rehearsal bol ni mate ni mala sel hona na sa diu ani sa di kati. Ati le, khoi di lou sese na ma. 30 thum na le na, prize jing phat le, question ko bol ko thum na. 50 nga bai, a ha lou, i khat, khoi khat he lou jouse chu, 50 na la na bai. Chu tu tu na, chan kum 5 jong, kum 5, chibai jong kichibai kha lou ham kati chu na ji teu. Ahung chibai lou na be, abe hung bet na bia cha khu. Tabang ham tin he lou ham kati. Chan chan chu na he lou ai le, 50 be be cha lou ding na diu diu ding. Prize vang chu na sei bang chu jing phat le, question kibol lou min tin phat le pe khom na ne ana expect. Ai poi, ken ni, thei beng ka ding. Tua khoi sese chun tu mama hin clear bol le hin kei dei dan hi. Tu mama hin clear bol le tin amasapen a. Koi hin. Na. Koi hin ngam. Koi hin koma chu 50 gala vin lang. Dun. Noni bia to. Kithopi o bai. Yao hin koma 50 gala vin lang. Ele, ama na kho atham lou le, ti jia jipa ding ho langa hi, ajipa ding, ajinu te ding ho bou kiding sa chu langa hi. Au ti lou le, ajam ko ma na la thei ve. Abana, Heuching koma 50 gala kit min lang. Koma, Heuching in ala, a sei. Heuching sei di na. Sei pa tu 50 liu be ho. Chulai, kithopina, aval sese chu kahin pehdoh nom uvin, insung chairman pu le secretary nu hin lang, hung kilah. Hung kilah le, Pau Minte. Keiho hi amo lam lam kahi ji pouvin. Chuche a chu ningkum a nei bon a jong kalha seuva jong kana kilah uve tai mo mo sa hi. Keiho chu most expensive dancer kahiuve. Okay. Le, ahithei chan geiya, Sakhao a sum tamtah tah nan kipoh diuvin tin nale hesah kanei kit uvin ahi. Kipa umin na, tuni a giveaway channa maicham isem thei tauvin. A giveaway channa isem doh vanga hin, ipateu ho, ahina, ahetnu, ahi hale, amaho personality. Ken kasei thei chu nute jouse hi akipang soh kei uvin, adehset in inuteu hi akilou soh kei uvin na. Hijongle, ken hoitah a kahet pen chu adang jong ahipon, keinu mama ahin, ahi, kahin sei ding ahin. Ama hi, gati ding chun, pon thoh tah le ama hi, natoh ahat le, aban le, minu kavet dan in minu dang toh kilou pon keinu hi adehset in na. La ti mo hi nga chun nasa lom lom. Ei hung. Nap ti dan chu le hiat sa hi. Langa kona ding e, a to ap the thu hin. Kanu toh hin kakina man jing in na. Achun nu lau, alen pen, aban le kinapi pen, alungset pen jong kahi mai thei in na. Ahivangin ama hin kei hi tuni chan gei in khatvei chang pachatna einei poi, abon uva hi soh kei ve na, nute ho hi. Okay, ama nu hi kibah choi hi kina bon a kong khu hla de he. Oh. Tun, koi tia nu ho lama, ka lim pen ne kinu. Feet 4 jong thing lou mai thei chu hoi chi la um a. Hala um am. Nengkim, Nengkim, Nengkim. Pu Toulen chanu limpen Nengkim hung lou na. Achonset dan chi chu hi chu. Insung a khun tang na mang le kap hi mai thei na hi chu na bu. Chi ta, amonu hi na, amonu hi a dinga jong thu le lum di dan dan khun na. Hi hi chu. Ama personality hung sei le, ama khu feet 4 vel hin tin, a complexion le nei kim khu, complexion khu avom hin akha alang pang hin. Apao hi a le, a speed la dan khu agang lang pang hin. Jingin tua hi, jing khu, maicham program ding khu 11 na, 11 AM, 11 a kipan intin, jingkah fasting prayer na. Chu khu pung 7 apat pung 9 kikah hintin. Pung 9 apat 11 kikah chu chomcha entertainment ajat jat ibol be nalai diu hintin na le. Jing jong le nomtah kimangcha ding hiuvin na le. Tujan chu phat kha ti umlou, i nom chan chan khat a pen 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 nalai se chu phat kha um ding lou ti peng ding nalai e. Tia chu tulai closing prayer chu kibol bol lou hel de. Kei mun lha di phat phat kabol di chau hi bou ve. Closing prayer hi.